Азы райдианы Цӕгат Ирыстон-Аланийы Фысджыты цӕдисы ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл национ зонадон-культурон центр сорганизаци кодтой скъоладзаутӕ ӕмӕ скъолайы агъоммӕ хъомылгӕнинӕгты хсӕн ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсыны конкурс. Хуссар Ирыстонӕй дзы хайад райстой 140 сывӕллонӕй фылдӕр, кӕцытӕ кастысты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Мах цас фылдӕр иронау дзурӕм, уыйас махӕн нӕ дарддӕры райсомы бон уыдзӕнис тыхджындӕр. Мӕ ууыл алчидӕр куы хъуыды кӕнид, ӕви нӕ фӕнды мах Къостайы ӕхсӕнад. Ӕмӕ уӕм сидын уе ппӕтмӕ дӕр, сывӕллонӕй, мадӕлтӕй, чи мӕм хъусы, уыдонӕн уе ппӕтмӕ дӕр, цӕмӕй не взагыл фидардӕр кусӕм ӕмӕ уа махӕн ахсджиагдӕр алы хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ хауиуа курын уе ппӕтӕй дӕр, ӕмӕ ууыл цас ӕнувыддӕр уӕм, уыйас нӕ райсомы бон уыдзӕнис рӕвдздӕр ӕмӕ рухсдӕр. Онлайн-конкурсы организатортӕ йӕ сӕрмагондӕй ауагътой ирон ӕвзагыл, цӕмӕй популярондӕр кӕна рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн. Уый тыххӕй конкурсы хайад райсыны тыххӕй ӕрбахуыдтой Ирыстоны дыууӕ хайы минӕвӕртты дӕр. Фӕнды мӕ фыццагдӕр зӕгъын стыр бузныг ныййарджытӕн. Уый тыххӕй нӕ Зелимӕй рацагътам, хӕдзары мах иронау куы нӕ дзурӕм, уӕд скъолайы сфӕнды диссаджы ахуыргӕнӕг уа, сфӕнды дӕсны ахуыргӕнӕг уа, уӕддӕр ын зын уыдзӕнис, цӕмӕй сывӕллоны иронау сахуыр кӕна. Алхатт дӕр ӕй загътон амӕй бирӕтӕ зонынц конференциты, ахуырады конференцийӕ куыд уӕддӕр ӕй зыдтон, ирон адӕмы съезды дӕр ӕй зыдтон, ерын дӕр ӕй журын, ӕвӕццӕгӕн уыцы журын ӕз нӕ бафӕллойджынӕн, ӕмӕ алхатт дӕр журджынӕн, махӕн кӕд ирон ӕвзаг сӕфы, уӕддӕр сӕфы ирон бинонты ӕхсӕн ирон бинонты тыххӕй. Нӕ уырыссаг ӕвзагӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уӕлдӕр ахуырад, стыр ахуырад нӕ райсдзыстӕм, уым ныхас дӕр нӕй. Фӕлӕ ма йыл хъуыды дӕр акӕнӕм. Нӕ ирон ӕвзаг уый аргъ у ӕмӕ сӕ фӕнд ахуырады тыххӕй дӕр ӕй фесафӕм. Жюрийы уӕнгтӕ конкурсы фӕстаг этапы равзӕрстой иууыл цӕттӕдӕр сывӕллӕтты. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕныны хъуыддагыл ма ӕндӕвтой социалон хызӕгтӕ иууыл фылдӕр лайктӕ ӕвӕрд кӕмӕн цыд, уый. Мӕнӕ ацы низ чи у, ӕви нӕ афтӕ бакодта, батымбылтӕ кодта. Ӕмӕ нын нӕ уыди афтӕ гӕнӕн, ӕмӕ лӕгӕй-лӕгмӕ кӕрӕдзиуыл бамбӕлдаиккам уӕ федтаиккам. Фӕлӕ абон информацион технологийӕн йӕ бон ӕвйас у, ӕмӕ алчидӕр йӕ бон у йӕ курдиат чи у, уый сныв кӕна ӕмӕ ӕрбаппара махмӕ. Ӕмӕ ахӕм хуызы скодтам конкурс. Ӕмӕ уыцы конкурсы уын стыр арфӕ кӕнын, Хуссар Ирыстонӕй дзы ӕрбацыди 143. 143 иууылдӕр та уыдысты 493. Ӕмӕ мын уый уӕлдай ӕхсызгон у, ахӕм ӕнувыд кӕй стут ирон ӕвзагыл. Мӕнӕ гыццылтӕм сидын, уӕлдайдӕр та ӕмӕ гыццылӕн хистӕр зонд куы нӕ амона, уӕд уый гӕды ныхас у, йӕхихъӕдӕй уый афтӕ нӕ бакодтаид. Фӕлӕ мадӕлтӕ, сымахӕн уӕлдай арфӕ, уӕлдай арфӕ мадӕлтӕн ӕмӕ фыдӕлтӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу рӕтты махӕй уынӕм, куыд архайынц, куыд тухи кӕнынц, цӕмӕй сӕ сывӕллон хуыздӕр радзура, хуыздӕр йӕхи равдиса. Мӕ мын ӕви ӕхсызгон у. Хуссар Ирыстонӕй конкурсы хайадисджытӕ иууылдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Уый тыххӕй Цхинвалмӕ ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы Фысджыты цӕдисы ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл национ зонадон-культурон центры делегаци. Делегацийы уӕнгтӕ бузныг загътой, сывӕллӕтты чи бацӕттӕ кодтой, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Афтӕ ма фӕндон бахастой, цӕмӕй сӕ зонадон центры минӕварад баконд ӕрцӕуа Ирыстоны хуссар хай дӕр. Тӕхудӕг дзыллӕ раз, чи ракӕны барджын ныхас, кӕй фӕрсынц, кӕй равзарынц зондӕй. Тӕхуды йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад, чи уадзы уӕлӕуыл зӕрондӕй. Плиты Яна, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон.